Hiuv loh. Dangh daaih duqv aqv. Ih ziangh se kuv feix fai hngc loh. Daaih mingh maaih guaih aqv. Ih gau nzueic. Gaax norm nyaah saang. Homestay. Hot spring. Maaih deix baaux diuh wuov. Yie naaiv Mbaanc Horh. Mbaanc Horh Hot Spring. Naaiv yie mbuo Mbaanc Horh nyei, Cong-Gueih nyei gorngv Hot Spring, zeiz waac naaiv gorngv lungv norngx, naaiv maaih nyei oc. Hnangv nor dorngx mienh muoz aac, mbuo qiemx zuqc haaix dauh oix nzaaux wuov jorm daaih naaiv oc. Naaiv ninh mbuo nyei, naaiv yie mbuo ndau naaiv Mbaanc Horh nyei wuov jorm naaiv Hot Spring naaiv. O, naaiv Cong-Gueih nyei daaih nzaaux camv nyei hov. Gorngv aqv maah. Jiex dorh jiex ov mouc aiv cingx nyei oc. Nduov du lịch nyei nor. Naaiv janx, janx nyei, ninh mbuo janx ba'ei naaiv ninh mbuo sai duqv deix wuom daaih nzaaux. Naaiv maaih mienh naaiv nzaaux naaiv guv duqv nyaanh camv haic orqc, yaac hnoi duqv mbu'ziex ziouc nyaanh nyei. Kaeqv nzueic lingc daaih nzaaux sin lov. Mangc jaa fu'jueiv nzaaux sin. Deix maaih bang liuz, deix maaih bang mbuo mingh. Bi dauh. Very good. Nor. Nice. Very nice. Deix janx ziouv ninh mbuo zoux deix wuom, mv deix mbaeqc duqv nyaanh camv nyei hlo naaiv. Mbuo jorm naaiv horpc bengh naaiv, bengh. Hnoi hnoi zungv maaih janx nzaaux. I think so. Because when I was standing on, like, the concrete, even the concrete was warm. You think so? Yeah. I don't wanna put my hand under. No, neither me. Oh, really? Oh, wait, yeah, you guys have long hair. Yeah, it takes a little time to dry again. Yeah. Mienh muoz, haaix dauh qiemx zuqc nzaaux jorm daaih naaiv oc. Ndau mbuo jorm longx haic aqv. Naaiv gunv nzaaux gunv zoux duqv ndie nyei. Mbuo liuz, mbuo mingh, mbuo mingh baeqc maengx maac mingh mbuo jorm nzaaux mbuo ganh ndau naaiv maaih fuqv deix.